morning. Good morning. Una no see the song? Una no see Urukpa play for me? Let me enter Lady of Song page now. Okay, if you don't snap finish. Hello, people. Yeah. Will you eat starch or poundo? No be starch they bring come. Okay, na the two she bring. I know. Starch dey. Yeah. I eat the starch, but you warm am for me, right? Hello, people. Hello, guys. Hi, people. I want to dance. I want to show you guys my gifts. Hey, Chi m o. My UK family, who dey breathe? Guys, hey, hey, make I show una. They use gift finish me o. They use gift finish me. See am. Make una see am now. See am now. See gift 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 now. They see am. Hey, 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 gege, gege, gege. Una dey see am. See am o, na guess. Who dey breathe? Who dey breathe? Who dey breathe? Hey, una see am. Hey, una see am. Una see am. Hey, who dey, who dey? Rukpo Salobua. Open this door for me. That's my son over there. See as he pose for my bed. Hey, Osara gele rupa yo my boy. Hey, yeah, he said it, oh, hey, yo. Hey, who dey? Ah, wanna, wanna, ah, wanna, wanna. Please, guys, share this video, share this video. Nana gele miakasa nofua. Nana gele miakasa nofua. Uwe geno kene, nana gele miakasa nofua. Oh. Iye, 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 wa mage o. Hey! Special appreciation to my UK family. See gifts na. Who dey zuzu na? Hey, this is from my baby girl, Kate. And that is from Adesuwa Omoruyi. And that is for my lady in London. Yeah, in London. And this is from Emma Miriam's friend. She gave me that one. Hey, they wan use gift finish me na. They wan use gift finish me na. Wetin dey play? Una dey see am. MK, D&G. Who dey breathe? Osanugege eseme o, usena seme baba, osanugege esowiwe o, ọna eru ni na o e. Hey, hey. Ami ọmọ na matezi efere, agbona na ozagbo eti e. Eh? Ire gbagbo. Osadorúkọ na-ekwe emu ehi ahịa, na-ekwe emu esu o. Call this guy for me. Ekwesu iye, umozogbe Golaya. Ekwesu iye, umozogbe Golaya, Golaya no re na gore. Hey. Dem dey craze. Na we dey here. Bobo, I'll quick do that shout out now for parlor here. Who dey? Hey, hey, who dey? Who dey? Who dey? Who dey? Yes, so no time to check time, my people. I'm here to enjoy. Hey, hey, hey. Who dey zuzu na? Na we dey run na. Na we dey here. Skin clean na. Skin dey glow na. Hey, UK body. UK body dey glow. E dey glow. E dey glow. E dey shine. No cream, no makeup, nothing. The face dey glow. Abeg, I too fine. Hey, hey, hey. Who dey? Who dey? Who dey? Who dey breathe now? Hey! Who dey? Awiyo bono yogwe. Yes, sir, guys. Make yourself happy. Nobody will do it for you. Make yourself happy always. Eh? Make yourself happy, oh. If you don't make yourself happy, nobody will do it for you. You see this 2020, na jollificate. Hey, na jollificate, oh. All the fake accounts, we go block them 2022. Then they make una rich. Hey. Mona see skin na, skin like milk na. Eh? Ah! Una see skin na. Oh my God. Una see skin na. Skin too fine na. Ẹ̀yin lẹ sọ wa. Make I record them briefly. Àwẹ̀ mọ́mọ́ ni mẹ́rẹ́rẹ́ dàlí nùgẹ́gẹ́ efo. Nùgẹ́gẹ́ efo. Ẹgẹ́ efo. Ẹgẹ́ efo. beautiful, yeah, yeah. Hey, who dey? Who dey? Life is too short, guys. Enjoy it to the fullest. You see this 2022, e go choke. This year, e go choke. E go too choke, oh. Hey, you and I will live as one. Together, for richer, for poorer. In sickness and in health. Hey, you feel like to kiss me? Oh yeah, now come kiss. Come and kiss me. Please share this video, guys. Share this video. Share, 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 share. Let's be blasting this page. Who dey breathe now? Hey, eh? We don come, we don come. As we dey enter, e dey choke. Once we show, e dey choke. Ella, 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 Ella. Na the way God take create am, no be me create am. Eh? Skin like milk now. Skin like milk. Skin like milk. Ah! Abeg. Who dey breathe? Eh? Okay, people, I want to do a better shout out for somebody this morning. So I need to go, guys. Please share this video. Share, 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 share. Let it go viral, okay? I love you all. Special appreciation to my fans around the world, my UK family. Una too much. Mona see gifts na. Mona see gifts na. See gifts na. The gift choke. The gift choke. The gift choke. The gift choke. E choke. Hey, the gift choke na. E choke, guys. This is gift from my fans. Fans, na too much. Hey, wait. Ah, Naija, Naija, Naija. Hey, I don see come. Oh my God. We no dey see this one for that side, oh. Naija, they can fall your hand. Yes, so happiness is free, my sister. Make yourself happy. This is the gift my fans gave to me inside this period, oh, where people dey show hate, people still dey show love. Abeg, this God, e no dey sleep. E no dey sleep, oh. Some people will hate you, and guess what? Some people will love you. Everybody cannot love you. Everybody cannot be against you as well. So take it. People that loves you, love them back. People that hate you, hate them more. That's the life we're living in. No be say, no, we no dey pretend. If you love me, I love you. If you hate me, I hate you right back. We no sabi pretend. No fake zone. No fake zone at all. I love you all so much. I really appreciate my UK family for the love they shown me, for the support. Chai, chai, chai. I couldn't make it to Ruth father's burial. Oh, I came in yesterday and the burial was yesterday. My flight to Benin was 4 p.m. There's no way I could make it. But yeah, we'll sort ourselves out. That's not a problem. E pain me, oh. Pain me say I no go. Trust me. Pain me well, well. But it's okay. We'll always see. That's not a problem. So, guys, I really want to say thank you to all my UK family, to my fans, my supporters, the people that loves me so much. I really, really thank them. This trip to the UK was amazing. I mean, I didn't feel like the trip should end. 2 months was like 2 days. I really love them all, and they really, really supported me. They gave me a lot of gifts. They, ah, man. Ah, no, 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 no. My UK family, they too love me, oh. They too love me, oh. No be joke, oh. I really, really appreciate. I appreciate them so much. Thank you. I'm always beautiful, darling. I'm always like this, oh. I too fine, oh. I'm a fine girl. Guys, I really appreciate. I mean, the love is choking. The love dey choke me. I really appreciate the love my fans shows to me. It's beautiful. It's amazing. And I'm so grateful for it. God bless you all, my followers, my fans around the world. I'm grateful. Thank you. God bless you. My UK family, una too much, oh, una too much. If I have mouth around my body, it's not enough for me to thank you guys. The love is too massive. The love is too much. The gift choke, oh, e too choke, guys. Ah, no, e choke, e choke, e choke, e choke. I swear, they wan finish me with shoes and bags. Ah, no be small. This 2022, eh, go massive, oh. By God's grace, God don dey show him love, oh. The love too much, guys. I can't joke. I no fit carry things. I no fit carry things. I had to reduce. I left some things because it's too much. Only one bag, 123 kilo. I paid 150 pound at the airport. And I say no, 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 no. We have to start reducing things so that I can. Wahala for who hates me, oh. Wahala for them, oh, because we don see them, oh. Na the love we dey see, we no dey see the hate. Trust me. So, guys, share this video, okay? Let's build this account together. Thank you. Let's build this page. Make we build this page well, in a Yobo way, in a matured way, in a legit way. Una understand wetin I dey talk now? Make we build am well. Ah, oya, come carry one bag now. Yes, so here, Antonia, wahala for who no love Ebony Obasuyi o. Na only witch na no love me. Only witch na no love me. If you are not a witch, you must love me. I'm a lovable person, sweetheart, sweetheart person. If you don't love me, you be witch. Ah! Sylvia! No be small o. The love choke o. We need to show her for live video. The love too choke. Ah, wetin? The love too choke. Ah, we needed to show it out. We no fit keep her. We no fit keep her. The love too much o. See na. See na. The love too much. The love too much. E choke. Ah. Who cry, make cry o. Who cry, make cry. Who God has blessed, no man can curse. So sometimes when some things are just happening, just relax. Just chill. It's a step ahead. Man, God is great. Ah, I appreciate you all, my fans. Una do well. Those of una wey love me, una do well. Okay, Purity Ewere. Okay. DM me, inbox me, no problem. So, guys, help me share this video, please. As you are watching now, help me share. Share this video, please. If you know you've shared the video, just say, "I don share am." Osato Peters, are you okay? Are you sure you're normal this morning? Will you get the fuck out of my page? Get the fuck out. Are you normal? You dey craze? Awawe. Awawe. I don block the idiots. No get time. Kate, yes, so anybody wey just comment trash, I'll block you. Which one be you don see start? You dey mad? For my live video, God dey punish you. Are you okay? Some people are very funny. You do your live video, they say you wan start. Are you okay? Are you mad? If I no do my live video, wetin I wan do? And so if I no show my fans the love wey people dey show me, who I wan show? You no see am, Saretin, you no see am, I don't know. They said so. They said so. So guys, please help me share, help me share it, help me share it, help me share this video. Help me share this video, guys. You know we are still building this account, oh. We need to build am, oh. We no need to use saga to build this account, oh. Mo build am well. Okay, Purity. Okay, no problem. I pray I remember to listen to you. Yeah, I block her because she said you want to start. Start what? On my live video? No, I don't take people like that. I'll block her. I have over 14,000 followers. So if one nonsense person come out, I don't need them. Another person go replace am. No worry. Abeg, if you don share this live video, say you don share am. Tonia, thank you. Tonia don share am. Oh, who else don share? Okay, Kate don share. No mind am. Is she mad or something? Nikki Sugar, is she mad or something? She dey craze? Yeah, get her. Yeah, get her. They say that come. I don't understand. Abeg o. Ha! Abeg o. Purity, you will inbox me after this live video. Yes, so I need to show now. Thank you, Queen Jace. Thank you so much. If you don share am, say you don share am. If you are just joining us, this is the gift from my amazing followers, my fans. Sorry, my beautiful friends in the UK. Na their gift be this. We just dey unbox bag. And another gift just come in, oh. I go enter live again, oh. Another one just come in now. They wan go carry am for park. From my sweet cousin. Abeg, the love too much. Guys, I want to go and do my shout out. People should share this video. I love you guys. I'll come back again on live, okay? I'll come back again. I love you all so much. Thank you guys. One love. Mwah. Share this video, please. Share.